Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Тунти кун та ҫитрӗ, ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланчӗ. Ӑна тулли кӑмӑлпа, хаваслӑ кӑмӑлпа кӗтсе илетпӗр. Ир пулсан кӑларӑмпа сывлӑх сунатӑп. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр юратнӑ кураканӑмӑрсем, хаклӑран та хаклӑ тус-юлташӑмӑрсем. Мӗнех, вӑранатпӑр, ҫӗкленетпӗр, ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлатпӑр. Ольга Элиме сирӗнпе пӗрле тӳрӗ эфирта яланхиллех сирӗнпе пӗрле вӑранма ҫав тери хавас. Канмалли кунсене ирттерсе ятӑмӑр, ҫав тери хаваслӑн иртсе кайрӗҫ пулӗ, шанатӑп. Мӗн ӗҫлерӗр, мӗн турӑр, кантӑр-и чунпа та, кӗлеткепе те канма пултартӑр пулӗ ӗнтӗ. Халӗ ҫӗнӗ ӗмӗтсем, тӗллевсем, шухӑшсем пире кӗтеҫҫӗ, вӗсене пурнӑҫа кӗртмелле. Телей, юрату, илем. Кашниех пиртен вӗсене хӑйне евӗрлӗ ӑнланать, хӑй пек йышӑнать. Мӗн-ха вӑл илем? Ҫичӗ тӗспе ялкӑшакан асамат кӗперне асӑрхатпӑр эпир ҫулла. Ҫепӗҫ кайӑксен сассипе киленетпӗр-и е хӗлле шап-шурӑ тавралӑха сӑнаса пыратпӑр-и, урампа утса пынӑ май лапка-лапка юр ҫунипе киленетпӗр-и, ҫакӑ пӗтӗмпех пире чуна ҫав тери лӑплантарать, ҫапла вӗт-ха илем куҫа илӗртет. Темӗнле вӑй-хӑват парнелет пек туйӑнать. Пурнӑҫ илемлӗх пуррипе хитре, анчах та ӑна ҫын ҫут ҫанталӑк илемӗ кӑна мар, чӑн малтанах ҫын илемӗ хитрелетет. Илемлӗ ҫын вӑл таврана та илем кӳрет яланах. Эпир ӗнтӗ пурнӑҫра хӑнӑхнӑ, хамӑр ҫумра пирӗн яланах ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, ӑшӑ чунлӑ та илемлӗ ҫынсене курас килет пирӗн. Анчах та чӑн малтанах хамӑрӑн ҫапла пулмалла, пирӗн ҫумра та ҫакӑн пек ҫынсем пулччӑр тесессӗн. Мӗнле ҫынна илемлӗ тетпӗр-ха эпир? Ҫапларах ыйту янӑрать паян пирӗн Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче. Туссем, ӑсатма пултаратӑр эсир, хӑвӑр шухӑша палӑртма пултаратӑр. Мӗнле шутлатӑр эсир? Кам-ши вӑл? Мӗнле ҫын вӑл илемлӗ ҫын? Унӑн сӑн-пичӗпе кӑна мар, кӗлеткипе кӑна мар, чӑн малтанах чунӗпе те илемлӗ пулмалла пек туйӑнать. Ҫапла вӗт-ха манпа килӗшетӗр пулӗ эсир те. Леонардо да Винчи хитрелӗхе Джакондра шыранӑ. Пушкин ӑна Татьяна сӑнарӗнче курнӑ. Константин Ивановӑн Илпек Микулайӗн, Александр Артемьевӑн тата ыттисен чӑваш хӗрӗн идеалӗ Нарспире, Салампире, Селимере. Арҫыннӑн идеалӗ вара, паллах ӗнтӗ, Тухтарта, Сетнерте. Эсир вара хӑвӑра илемлӗ ҫын тесе калама пултаратӑр-и-ха? Шухӑшласа пӑхӑр-ха, ҫак ыйтӑва парӑр-ха хӑвӑра. Ыттисем сире илемлӗ ҫын тесе шутлаҫҫӗ-и? Пӗрлех шухӑшласа пӑхатпӑр эппин. Ҫырса ярӑр, пӗлтерӗр пирӗн ушкӑнра палӑртма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне яланхиллех эпир саламсем йышӑнатпӑр, тен, паян тунтикун пулсассӑн та кам та пулин сиртен ҫуралнӑ кунне, тен, паллӑ тӑвать уяв кӗрекинче савӑнӗ, тус Юлташсемпе, ҫемьепе пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн ҫырса пӗлтерӗр. Кӗске вӑхӑтран тӳрӗ эфирта эпир вуласа парӑпӑр, паллаштарӑпӑр. Халӗ ӗнтӗ Чувашия курорт санаторипе пӗрле эпир сире сывлӑха ҫирӗплетме, ирпе ирех тутлӑ ыйхӑран вӑранса кӗлеткене ҫемҫетме сӗнетпӗр. Татьяна Житкова инструктор ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалли мелсемпе яланхиллех паллаштарӗ. Ҫавӑнпа та пурте пӗрле халӗ ирхи зарядкӑна тӑратпӑр. Ырӑ ир пултӑр, туссем, вӑранатпӑр! Доброе, бодрое утро! Нашу зарядку мы начинаем с разминки. Выполняем вдох, мячик наверх, выдох. Вдох, выдох. Вдох выполняем через нос, выдох. Добавляем отведение ноги назад. Раз, два. Чередуем ноги. Вдох, выдох. Легкий прогиб поясницы. Вдох. Поднимаем мячик наверх. И передаем в одну руку. Наверх, в другую. Вдох, выдох. Вдох, мячик наверх потянулись. И выдох, отпустили. Перекатили немножко вниз, вперед, наклонились. Подкатываем мячик с круглой спинкой. Берем. Вдох. Мяч наверх. Делаем круговые, выполняем круговые движения мячом. Четыре круга в одну сторону. Выдох. Работаем на ручке, оставим так, чтобы вам было видно. Мячик вытянул. Подтянули к себе, локти не отпускаем. Создаем давление на мяч на выдохе. Вдох. Ручки выводим вперед. Вдох. Выдох. Молодцы. Вдох. Выдох. Выполняем выпады в сторону с разворотом мяча. Вернулись. И в другую. Вернулись. Мячик перед собой. Вдох. И выдох. Ноги на ширине плеч. Выполняем приседания. Вдох. Мяч выводим вперед наверх. Выдох, возвращаемся. На этом разминка наша заканчивается. Мы перейдем к основной части. Сегодня наш комплекс пройдет с такими замечательными тренажерами, мячиками, но они не простые мячики, они тяжелые, 2 килограмма. Но если у кого нет таких тяжеловесных мячей, вы можете воспользоваться полуторалитровой бутылкой воды. Наш комплекс будет направлен на укрепление мышц рук и грудного отдела. Мячики в руках, отводим в стороны, выводим наверх и возвращаемся в исходное положение. Молодцы. Можно воспользоваться одним мячом и усложнить немножко работу. Передаем мяч над головой. 4 повторения. И перед собой. Этот комплекс, состоящий из двух упражнений, можно выполнять в течение 1 минуты. 4. И перед собой. Молодцы. Берем второй мячик. Работаем на трицепс. Ноги на ширине плеч, руки вывели вперед, слегка наклонились, локти прижаты. И попеременно сгибаем. Не раскачиваемся корпусом. Локти от корпуса не отходят. Можно поменять положение кистей. Здесь у нас работа уже немножко включится трицепс. Слегка наклонились вперед под углом 10 градусов. Спинку не округляем, спинка ровная. Молодцы. 10-15 повторений на каждую руку. Используемся одним мячиком. Наверх, медленно наверх, под углом 45 градусов. И отпускаем перед грудью. Еще раз наверх, перед грудью. Выполняем в течение минуты. Оно кажется легким упражнением, но когда вы будете выполнять в течение минуты, вы почувствуете нагрузку. Когда вы начинаете компенсировать все это движение спиной, чувствуете, что у вас работают не руки, прекращайте. Молодцы. С этим мячом мы выполняем упражнение на приседание. Выводим мяч вперед. Выдох. Приседаем. Колени не выводят вперед, спинка ровная. Выдох. Выдох. Можно мячик пустить вниз. Выдох. Еще раз выдох. Молодцы. Последние 3 упражнения выполняются в течение минуты. И также можно сделать из нее круговую тренировку. Каждый круг состоит из 3-4 упражнений, и выполняем их в зависимости от вашей физической активности от 3 до 10 кругов. На этом наша зарядка закончилась. Будьте здоровы. С санаторием Чувашия курорт. Всего вам хорошего. Ирпе ирех вӑраннӑ-вӑранман ҫапларах тӗрлешшӗ хускану тусассӑн эсир яланлӑхах туссем. Хӳхӗм кӗлеткеллӗ те илемлӗ пулатӑр. Ҫакна шута илӗр. Пирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле яланах ирхи зарядкӑна тӑма ан манӑр. Пурне те ырӑ, хаваслӑ, савӑк ир сунатӑп. Эпӗ Ольга Элиме сирӗнпе пӗрле паян тӳрӗ эфирта ҫитес вӑхӑтра эппин пӗрле пулатпӑр. Илем пирки паян сӑмах пуҫартӑмӑр-ха. Мӗнле ҫынна илемлӗ тетпӗр-ха эпир? Ҫапларах ыйту янӑрать пирӗн ушкӑнра Контактра социаллӑ сайтри Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче. Илем сӑмахӗ те мӗнле янӑравлӑн, ӑшшӑн илтӗнет. Ахальтен мар ӗнтӗ Ашмарин тӗпчевҫӗ ӑна чӑваш чӗлхинчи чи хитре сӑмахсенчен пӗри тесе палӑртать. Пусӑрӑнчӑк та пӑтранчӑк шухӑш-кӑмӑла пӗр самантрах сирсе ярать вӑл. Темӗнле ӑшӑ туйӑмсем сырса илеҫҫӗ ҫапла вӗт-ха ҫак сӑмаха илтсессӗн. Ҫыннӑн сӑнӗпе те, кӗлеткипе те, чунӗпе те илемлӗ пулмалла. Ҫак виҫӗ ӑнлав пӗр ҫыхӑра тӑрса илеме куҫать те. Ҫын илемӗ вара, ман шутпа, юратуран ҫуралать. Хӑйне хӑй юратнинчен кӑна мар, ыттисене юратнинчен кӑна мар, чӑн малтанах пурнӑҫа юратнинчен. Енчен те эпир кашни ир хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑранатпӑр пулсассӑн, тавралӑха юрататпӑр пулсан, пурнӑҫа юратса пурӑнатпӑр пулсан, ман шутпа эпир пӗрре те япӑх кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳреместпӗр нихӑҫан та. Тата ӗнтӗ япӑх ҫын та пулаймастпӑр эпир. Чунра чи кирли ҫак ӑшӑ, ырӑ туйӑмсем пулмалла та. Ҫакна сунатӑп та сире, туссем. Пурнӑҫа юратӑр. Пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа ан ҫӳрӗр нихӑҫан та. Ҫын чунӗпе таса пултӑр тесе каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, суеҫтерекен черчен ҫынсене эпир юратмастпӑр хамӑр та. Хамӑр ҫумра та ҫакӑн пек ҫынсене пирӗн ытлашши курас килмест ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫумра ырӑ кӑмӑллӑ та ӑшӑ чунлӑ ҫынсем пулччӑр тесен чӑн малтанах хамӑрӑн ҫапла пулмалла. Вара эпир ыттисене те илӗртме пултарӑпӑр. Пӗлтерӗр, ҫырса палӑртӑр, эсир мӗнле шутлатӑр, мӗнле ҫынна илемлӗ тесе шутлатӑр эсир. Тархасшӑн пирӗн ушкӑнра сиртен кӗтетпӗр. Унсӑр пуҫне саламӑрсене те ӑсатма, вӗҫтерме пултаратӑр. Кӑшт каярах паллаштарӑп вӗсемпе. Халӗ ӗнтӗ ҫӑлтӑрсем мӗн калаҫҫӗ-ха паянхи кун, тунти кун, йывӑр пулӗ пирӗншӗн е йывӑр мар, халех пӗлетпӗр, гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем, ҫӑмӑл мар кун. Ӗҫсем эсир палӑртнӑ пек пурнӑҫланмаҫҫӗ. Йӑнӑшсем тӑвас килмесен хӑвӑра туллин шанакан ӗҫсене анчах пуҫӑнӑр. Вӑкӑрсем. Ӑнсӑртран малашлӑхра ҫӗнӗ проектсене пуҫарса яма пулӑшакан кирлӗ те паха информаци илетӗр. Унпа пӗлсе усӑ курӑр. Йӗкӗрешсем. Сирӗн пирки япӑх сас-хура тухӗ. Ку карьерӑна ырӑ мар витӗм кӳме пултарӗ. Ҫавӑнпа та ыттисемпе калаҫнӑ чухне ҫӑвара вӑхӑтра шыв сыпӑр. Раксем. Ыттисен ҫитӗнӗвӗсене ӑмсанатӑр. Сире пур ӗҫре те ӑнмасть пек туйӑнать. Ҫӑлтӑрсем начар шухӑшсене сирсе хӑвӑрӑн ыйтусемпе кӑна ӗҫлеме хушаҫҫӗ. Арӑслансем. Пӗр-пӗр ӗҫре ыттисемпе тупӑшса хӑвӑр мӗн пултарнине туллин ӗнентерес килӗ. Ку сире малалла та пысӑк ӳсӗмсем тума хавхалану кӳрӗ. Хӗрсем. Кам та пулин сирӗн ӗҫе сӑмсана чикни ҫав тери тарӑхтарӗ. Ҫӑлтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ. Никампа та хирӗҫес килмесен лӑпланӑр. Тарасасем. Вӑй-хал тапса тӑнине туятӑр. Ҫавӑнпа пултарулӑха аталантарма майсем шырӑр. Ӑнӑҫлӑ саманта алӑран ан вӗҫертӗр. Скорпионсем. Паян кирек мӗнле пуҫару та ӑнса пырӗ. Ҫавӑнпа та хастаррӑнах ӗҫе пикенӗр. Ухӑҫӑсем, кашни утӑма тӗплӗн шухӑшласа тӑвӑр. Услам кӳрекен ӗҫ тупма, пуҫланӑ проекта вӗҫлеме тӑрӑшӑр. Тукачакисем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене лайӑхлатма шанӑҫ пур. Паян эсир е ӗҫ укҫи илетӗр, е сире кивҫен укҫа тавӑрса парӗҫ. Шывтӑкансем. Чунри хавхалану чылай йывӑр ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Ӗҫсем тӑвалла хӑпарӗҫ. Пулӑсем. Тунӑ ӗҫсем тинех пӗрремӗш ҫитӗнӳсем парнелӗҫ. Пуҫлӑхӑртан ыр сӑмах илтетӗр, карьера картлашкипе хӑпаратӑр е хаклӑ ҫыннӑртан парне йышӑнатӑр. Пӗтӗм енчен ӑнӑҫлӑ кун пултӑр сирӗн паян, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Тунти кун йывӑр кун ан пултӑрччӗ. Мӗнпур палӑртнӑ шухӑша, тӗллеве пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр. Чунра та ырӑ та кӑмӑллӑ пултӑрччӗ. Юратнӑ ҫыннӑрсемпе те хутшӑнусем лайӑхланччӑр. Паян эпир илем пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Илем тенине вара тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗрен ӑнланнӑ. Чиперуксен, калӑпӑр, идеала ҫывӑх сӑнар пулас тесен темӗн те тӳсме тивнӗ. Паллаштарам-ха сире, каласа кӑтартам-ха. Авалхи Египет чиперккисене илес пулсан вӗсен илемлӗ курӑнма куҫа темӗнле шӗвек ямалла пулнӑ. Ҫак шӗвекрен вӗсен куҫӗсем ҫутатса, ялкӑшса каччӑсене илӗртме пултарнӑ иккен. Анчах та шӗвек ҫав тери сиенлӗ пулнӑран вӗсен вӑхӑт иртнӗ май куҫӗ япӑх куракан пулнӑ. Хӑшӗ-пӗрисем суккӑрланнӑ самантсем те пулнӑ. Пит ҫӑмартине те хӗрлӗ тӗс кӗртме ятарлӑ шӗвекпе усӑ курнӑ. Ҫак шӗвеке пула ӗнтӗ вӗсем пичӗ яланах хӗрсе, чӗпӗтсе тӑнӑ. Анчах та чӑтнӑ, мӗн тӑвӑн, идеала ҫывӑх сӑнар пулас килет-ҫке пирӗн яланах. Илемлӗ пулас тени темӗн те тума хистет. Авалхи Китай чиперккисем яланах питӗ йывӑр прическӑсемпе ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та ҫывӑрма та ларса ҫывӑрнӑ. Пӗр хускалмасӑр прическӑна пӑсас мар тесе. Хӗрачасене пӗчӗкренпех хускалмасӑр ҫывӑрма хӑнӑхтарнӑ, кравать ҫине ҫыхса хунӑ та ҫапла майпа. Тепӗр илемлӗх палли пикесен ура тупанӗ ҫулҫӑ пысӑкӑш пулмалла пулнӑ. Ҫавӑншӑнах ӑна пӗчӗклетес тесе хытӑ-хытӑ ҫыхса лартнӑ. Ура ҫывӑрса ним туйми пулса ларсассӑн вара пӗлетӗре ятарлӑ пӗчӗк пушмак тӑхӑнтартнӑ. Ҫапла майпа ура пӗчӗк курӑннӑ та тӗлӗнсе каймалла халӗ шухӑшласа пӑхатӑн та. Мӗн илемӗ пултӑр ҫакӑнта ҫапла вӗт анчах та куратӑр ӗнтӗ тӗрлӗ вырӑнтан тӗрлӗ халӑх хӑйне евӗрлӗ илем тенине ӑнланать те. Сирӗншӗн вара илемлӗ ҫын вӑл мӗнлерех ҫын? Сӑн-сӑпачӗпе, кӗлеткипе илемлӗ пултӑр-и вӑл е чӑн малтанах чун тасалӑхӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑнта мӗнле шутлатӑр эсир? Пирӗн ушкӑнра палӑртма пултаратӑр. Кунта акӑ саламсем килсе ҫитме пуҫларӗҫ ӗнтӗ, вӗсемпе кӑшт каярах паллаштарӑп. Эсир те ҫырса яма пултаратӑр, кама саламлас тетӗр, камӑн паян ҫуралнӑ кунӗ е юбилейӗ, саламлӑпӑр, илемлӗ ӑшӑ сӑмахсем калӑпӑр тӳрӗ эфирта. Идеала ҫывӑх ҫын пулас тесен тата пирӗн уйрӑмах ӗнтӗ чиперуксен, пикесен тутлӑ пӗҫерме те пӗлмелле. Ҫапла вӗт-ха, эсир манпа килӗшетӗр. Кашни ир эпир сирӗнпе тутлӑ апат-ҫимӗҫ рецепчӗсемпе паллашатпӑр та паян та, паллах ӗнтӗ, пӗҫерме вӗренӗпӗр пурте пӗрле. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Ырӑ кун. Здравствуйте. Согласитесь, залогом доброго дня является хорошее настроение и вкусные запахи с кухни. Вот сегодня мы вашему вниманию предложим очень простое, но, я надеюсь, доступное для любой хозяйки блюдо, которое называется банница. И вы сможете порадовать своих близких и детей, и взрослых этим питательным, вкусным блюдом. А готовится оно из армянского лаваша. Для этого нам нужен тонкий лист лаваша, 250 грамм творога, который найдется в холодильнике у любой хозяйки, сахар 1 столовая ложка. По желанию ванилин, чуть-чуть. Одно яйцо. Все ингредиенты мы смешиваем. И тонким слоем выкладываем на лист лаваша. Банницу можно готовить как сладкую, так можно приготовить и для любителей соленого творога с зеленью, с творогом. И тогда вместо сахара творог просто-напросто подсаливают. Сверху, когда банница будет уже свернута рулетом, такой рулет можно по желанию, если у вас есть, присыпать кунжутом. А теперь тоненько сворачиваем лаваш рулетом. В этом увлекательном процессе могут принимать участие и ваши дети. Те, кто раньше встал, проснулся вместе с мамой, будущая хозяйка. А теперь нам необходимо это все свернуть в форму, смазанную, подготовленную форму, смазанную маслом. Свернуть вот так вот рулетом. Все уже быстро у нас приготовлено. Любая хозяйка сделает это мигом. Теперь берем сметану. Можно 100 грамм. Разбиваем туда яйцо. Размешиваем. И полученной смесью мы заливаем нашу банницу. Вот это все заливается. Заливаем нашу банницу в форме, подготовленной смесью сметаны и яйца. И отправляем это все в Посыпаем духовку. кунжутом. Можно посыпать кунжутом. Наше блюдо будет иметь красивый вид. И отправляем нашу форму в духовку. На сколько минут? На 180 градусов на 15 минут. На 15 минут. Пока дети чистят зубы и вся семья собирается к столу, наше блюдо будет готово. Ресторану «Эллада» более 20 лет. Менялась кухня, интерьер, количество залов, но неизменным осталось одно – качество обслуживания и традиции. К услугам посетителей 4 зала на 12, 20, 60 и 80 персон. 2 просторных зала для проведения свадебных мероприятий и банкетов. Отдельный зал для деловых переговоров и многофункциональный зал для конференций и презентаций. Ресторан «Эллада» проводит мероприятия любой сложности – свадьбы, юбилеи, фуршеты, кофе-брейки, выпускные и вип-обслуживание. Разнообразная кухня, гибкое меню и доступные цены – заметные преимущества заведения. 15 минут, и можно звать семью к столу. Наше блюдо банница готово. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Всем доброго утра и хорошего дня. Пурне те ыра ир сунат пӗрепер апачӗ тутлӑ пултӑр тесе калатпӑр. Кам ҫак самантра ир пулсан кӑларӑма курса киленсе ларнӑ май апатланать. Мӗнпе палӑрса тӑрать-ха паянхи илемлӗ кун? Тунти кун раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ. Паян пӗтӗм тӗнче ҫын прависене хӳтӗлемелли куна паллӑ тӑвать. Унсӑр пуҫне паян пӗтӗм тӗнчери футбол кунӗ шутланать. Уяв официаллӑ мар пулин те вӑл ҫулсеренех анлӑ сарӑлсах пырать. Ҫавӑн пекех паян халӑхсем хушшинче чӗр чунсен прависене хӳтӗлемелли кун. Ҫак куна пин те тӑхӑр ҫӗр тӑхӑр вун саккӑрмӗш ҫулта ҫирӗплетнӗ. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Алексей, Андрей, Борис, Василий, Владимир, Дмитрий, Иван, Николай, Роман, Сергей, Федор, Яков ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене кӑмӑлтанах уявпа саламлатпӑр. Эсир те пирӗн пата ҫыратӑр, ку савӑнтарать. Паллаштармалли саманта ҫитрӗ ӗнтӗ саламсемпе. Пирӗн пата ака ҫитнӗ ҫапларах салам. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Эпир иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунпа Шупашкарта пурӑнакан Долгова Татьяна Ивановнӑна саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ пултӑр ҫутӑ, тӳпери ҫут ҫӑлтӑр пек, сывлӑху та пултӑр ҫирӗп чӑвашсен юманӗ пек. Санпала ялан ҫӳреччӗр ӗмӗт, шанчӑк, юрату. Куҫусем ялан йӑл кулччӑр. Ӗмӗр пурӑн эс тату. Саламлаканӗсем Алманчӑран Долговсен ҫемйи. Илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр тесе ӑсатнӑ. Хисеплӗ Татьяна Ивановна, эсир халӗ сенкер экран умӗнчех пулӗ ӗнтӗ, ҫак салама йышӑнтӑр пулӗ, илтрӗр пулӗ, ҫав тери шанатпӑр. Иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунпа сире кӑмӑлтанах эпир саламлатпӑр. Чи кирли телейлӗ пулӑр. Телейлӗ пулсан эпир хамӑра кашни кунах телейлӗ туйсассӑн чӑннипех те тулли пурнӑҫпа пурӑнма пултаратпӑр юратнӑ ҫынсемпе пӗрле. Шӑпах ҫакна пурне те манӑн сунас килет те чун-чӗре сирӗн юратупа тулли пултӑр, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Халӗ ӗнтӗ кӗске тӑхтав тунӑ хыҫҫӑн пирӗн патра яланхилле хӑна пулӗ. Чӑваш Енре чи илемлӗ пикесем пурӑнаҫҫӗ тесе ахальтен каламан пулӗ, ҫапла вӗт эсир те ҫакӑнпах килӗшетӗр шӑпах ӗнтӗ. Пирӗн патра ҫав тери илӗртӳллӗ пике чиперук пулӗ. Раҫҫей чӑваш пики икӗ пин те вунсаккӑр ята тивӗҫнӗ Лидия Пуганова пирӗн патра паян хӑнара пулӗ, ҫавӑнпа та унпа эпир сире ҫывӑхрах паллаштарӑпӑр. Ниҫта та куҫса ан кайӑр, кунтах пирӗнпе пӗрлех юлӑр. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Тӳрӗ эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Ольга Элиме. Пирӗн пата вара хӑна та ҫитрӗ. Пирӗн студире паян Чӑваш Енри чи илемлӗ пике, Раҫҫей чӑваш пики 2018 ята ҫӗнсе илнӗ Лидия Пуганова. Лидия, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, Ольга, ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑранатӑн, Лидия? Каласа кӑтарт-ха, мӗнле пуҫланать санӑн ҫӗнӗ кун? Манӑн ҫӗнӗ кун питӗ хаваслӑ пуҫланать. Эпӗ кашни ир чупма тухма тӑрӑшатӑп. Спортпа туслӑ эсӗ? Спортпа туслӑ. Кашни ир вара чупатӑн? Кашни ир тӑрӑшатӑп. Паян та-и? Паян чупаймарӑм-ха, паян ӗҫре. Ӑҫта ҫитӗнеҫҫӗ-ха ҫакӑн пек илемлӗ, илӗртӳллӗ чӑваш пикисем? Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсӗ? Паллаштар-ха хӑвӑнпа ҫывӑхрах пире. Эпӗ Канаш районне кӗрекен Ямаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Канаш районне, Канаш тӑрӑхне эпир халӗ хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Ҫапла. Мухтанаҫҫӗ пулин те ҫакӑн пек пултаруллӑ чиперукпа вӗсем ҫапла ведь? Ҫапла, мухтанаҫ пуль тесе шутлатӑп. Раҫҫей чӑваш пики 2018 ята ҫӗнсе илтӗн эсӗ. Мӗнле утӑмсем тума тӳр килчӗ-ха ҫак ята ҫӗнсе илес тесен? Чи малтан ӗнтӗ хатӗрлентӗмӗр питӗ вӑйлӑ. Пӗрремӗш конкурс районта пулса иртрӗ, Канаш ен пики. Мана унта участвовать тума хамӑрӑн ялти художественный руководитель Александрова Надежда Николаевна сӗнчӗ. Ҫав тери маттур чӑваш хӗрӗ. Ӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет мана ҫавӑнта хутшӑнма сӗннӗшӗн. Хӑв вара ӗмӗтленни хӑҫан та пулсассӑн ҫакӑн пек илемлӗх конкурсӗсене хутшӑнмашкӑн? Эпӗ мӗн ачаранпах ӗмӗтленнӗ ҫавӑн пек конкурссене хутшӑнма. Мӗн ҫинчен ӗмӗтленсе пурӑннӑ эсӗ тата кам? Ӳссессӗн эпӗ кам пулатӑп тенӗ хӑвна пӗчӗк чухне? Милиционер пулатӑп тесе шутланӑ ӗнтӗ. Аха. Халӗ эсӗ ӑҫта пӗлӳ пухатӑн, ӗҫлетӗн? Эпӗ халь шалти ӗҫсен министерствин Шупашкар хулинчи управленийӗнче вӑй хуратӑп тата Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп. Миҫемӗш курсра эсӗ халӗ? Халӗ эпӗ пӗрремӗш курсра. Чи малтан Канашри финанспа экономика колледжӗнче вӗренсе тухрӑм. Вӗренме те ӗлкӗретӗн, ҫав вӑхӑтрах ӗҫлеме те вӑхӑт тупатӑн. Ҫав тери маттур, чӑнах та. Унсӑр пуҫне конкурсра хутшӑнма та май тупрӑн эсӗ. Ку конкурс ӗнтӗ темиҫе тапхӑртан тӑни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Мӗнле тапхӑр саншӑн чи йывӑрри пулчӗ? Маншӑн нимле тапхӑр та йывӑр пулмарӗ. Пурте? Пурте ҫӑмӑл пулчӗ. Ҫӑмӑл. Мӗн чухлӗ вӑхӑт хатӗрлентӗн эсӗ ҫак конкурса хутшӑнма? Пирӗн ӗнтӗ улттӑмӗш мартра пулса иртрӗ Канаш ен пики. Ҫавӑн хыҫҫӑн мана каларӗҫ, ноябрь вӗҫӗнче ҫак конкурс иртет, Раҫҫей чӑваш пики тесе пӗтӗм ҫав вӑхӑтне эпӗ хатӗрленнӗ. Пулӑшакансем те пулчӗҫ пулин те сана. Пулӑшакансем камсем пулчӗҫ. пулӑшса пычӗҫ-ха, камсем хавхалантарчӗҫ ҫак Пирӗн сельский поселенинчи ташӑ ушкӑнӗ Задоринки мана хавхалантарсах тӑчӗҫ тата хамӑн руководитель Александрова Надежда Николаевна. Вӗсене тав сӑмахӗ калас Вӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, мана ҫавӑн пек хавхалантарнӑшӑн. Эсӗ ҫак ята ҫӗнсе илнин тӳпи вӗсен ҫав тери пысӑк. Чӑнах та, Лидия ҫак савӑнӑҫлӑ, хумхануллӑ саманта каялла тавӑрар-ха. Шутласа пӑхар-ха, эсӗ халӗ сцена ҫинче тӑратӑн. Ҫав тери пӑлхануллӑ самант, ҫӗнтерӳҫӗ ячӗ янрать, сан яту янрать. Мӗнле туйӑмсем хуҫаланчӗҫ ҫак самантра? Питӗ савӑнса карӑм. Ӑнлантарса пама та Ӑнлантарса пама йывӑр ҫапла. Ман шутпа, кирек мӗнле чиперук та ҫакӑн пирки ӗмӗтленнӗ. Конкурсра хутшӑнакансем кӑна мар. Ман шутпа, кирек мӗнле чиперук та ӗмӗтленет ҫакӑн пек илемлӗх конкурсӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫессе. Эсӗ шаннӑ-и вара? Кӗтнӗ-и ҫак саманта? Шутланӑ. Кӗтнӗ, шутланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ пулатӑпах терӗн-и? Ҫӗнтерӳҫӗ пулатӑп тесе шутламан, но номинацине лекеп тесе шутланӑччӗ. Эппин, чунра шанчӑк пулнӑ. Чунра шанчӑк пулнӑ. Чунра шанчӑк пулсан тӗллев патне ҫитетпӗр эпир. Ниме пӑхмасӑр ҫапла вӗт. Ку конкурсра 18 пике хутшӑннӑ ҫапла вӗт-ха. Хӑш пикепе сана тупӑшма йывӑртарах пулчӗ? Конкурентсем пулчӗҫ-и? Пӗтӗм пикесем хӑйсене лайӑх кӑтартрӗҫ. Пурте маттур. Маншӑн ҫавӑн пек. Пурте хӑйсене лайӑх кӑтартнӑ. Хӑйне евӗрлӗ пурте. Хӑйне евӗрлӗ пурте. Конкурсра хутшӑнасси вӑл яланах пӑлхануллӑ, хумхануллӑ, ҫав тери нумай вӑхӑт кирлӗ. Ҫав тери нумай чупмалла, тӑрӑшмалла, хӑвна чунра хатӗрлемелле. Мӗнле вара хӑвна лӑплантараттӑн? Пурпӗрех шухӑшлаттарать-ҫке. Ҫӗрӗпе те ҫывӑрман пулӗ ӗнтӗ шухӑшланипе. Лӑплан тетӗ, лӑплан теп. Е ҫиркеллӗ пулать, веҫ йӗркеллӗ пулать. Юратнӑ ҫынсем пулӑшса Юратнӑ ҫынсем пулӑшса пычӗҫ. Хаклӑ, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, аса илтеретпӗр. Пирӗн патра ҫав тери илемлӗ, илӗртӳллӗ пике. Раҫҫей чӑваш пики 2018 ята ҫӗнсе илнӗ Лидия Пуганова. Енчен те сирӗн ыйтусем пулсассӑн Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра ҫырса пӗлтерӗр. Лидия ҫак ыйтусем ҫине хурав тупатех. Халь ӗнтӗ пӗр илемлӗ юрӑ итлесе киленер-ха. Калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр. Каҫ енне сулӑнчӗ кунӗ тӗтре хӑпарать, Ял урамӗ чӗнтӗрлӗ чаршавпа карать. Ҫӑлкуҫ енчен хӗвел сар хӗр хӑпарать, Васкамасӑр киле енне юрласа утать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте ҫӗр юлчӗҫ эпир курас ҫук. Хӑвӑрт ҫилпе хура лаши ӗрӗхсе чупать, Пӗлекен ҫулпа пӗр ҫул мар ҫав яла васкать. Сар йӗвене каччӑ тытнӑ ҫил пек шӑхӑрать, Сар хӗре хӑй килни ҫинчен пӗлтерсе пырать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте ҫил юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ах, мӗнле хумхантарать-ҫке тӗл пулнӑ самант, Тӗтри те сирӗлсе кайрӗ, каҫ уярланать. Хӗрӗ каччине ачашшӑн куҫӗнчен пӑхать, Пӗр сӑмах кирлӗ пулмарӗ, хӗр качча савать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте ҫил юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте ҫил юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте ҫил юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте ҫил юлчӗҫ эпир курас ҫук. Тӳрӗ эфирта ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе эпӗ Ольга Элеме туссем пирӗн патра ҫав тери илӗртӳллӗ пике хӑнара Чӑваш Раҫҫей чӑваш пики 2018 ята тивӗҫнӗ Лидия Пуганова. Лидия, малашлӑхри пурнӑҫа вара мӗнпе ҫыхӑнтарас тетӗн? Халӗ эсӗ Раҫҫей чӑваш пики 2018 ята ҫӗнсе илтӗн. Малашлӑха мӗнле куратӑн? Малашне те ҫак хитрелӗх енпе каймалла пуль тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Модель пулас кӑмӑллӑ пуль-ха эсӗ, ҫапла? Ҫапла кӑмӑлсем пур. Чӑнах та, илем пур, ҫутҫанталӑк панӑ илем. Акӑ, шӑпах эпир куратпӑр ӗнтӗ, ахальтен мар эсӗ ҫак ята ҫӗнсе илнӗ. Чӑнах та питӗ илемлӗ, хӳхӗм кӗлеткеллӗ. Ман шутпа, чылай чиперука халӗ кӑсӑклантарать. Илем вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Атте-анне те ҫавӑн пек ҫуратса янӑ. Ҫутҫанталӑк панӑ илеме упрама пӗлмелле тесе шутлатӑп. Унсӑр пуҫне эсӗ спортпа туслӑ тесе каласа хӑвартӑн. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымалла, ҫапла вӗт? Ҫапла. Илемлӗ пулас тесессӗн хамӑра юратмалла, пурнӑҫа юратмалла. Ҫапла. Килӗшетӗп санпа. Илемлӗ ҫынсене тата пурӑнма ҫӑмӑлрах теҫҫӗ. Кашни утӑмрах ҫак илемлӗ пулни пулӑшса пырать тесе шухӑшлаҫҫӗ. Паллах, эсӗ ҫакӑнпа килӗшетӗн, ҫапла шутлатӑн-и? Хӑш чухне пулӑшса та пырать, а тепӗр чух йывӑр куҫӑхтаракансем те пулаҫҫӗ. Ӑмсанакансем те пур Ӑмсанакансем те пур пуль. Ҫак конкурсра вара сана ӑмсаннине туйрӑн-и кам та пулин? Кӗвӗҫнине, ӑмсаннине туймарӑм. Ӑмсанса пӑхнине, аха, ку манран илемлӗрех-ха тесе. Ҫук туймарӑм. Ун пек ҫынсем пулмарӗҫ. Ҫук. Эпир паян шӑпах ӗнтӗ Лидия илем пирки сӑмах пуҫартӑмӑр хамӑрӑн куракансемпе. Илемлӗ ҫын пирки эпир паян калаҫатпӑр. Сан шутупа, мӗнле ҫын вӑл, илемлӗ ҫын? Кам вӑл? Илемлӗ ҫын те вӑл хӑй сӑн-сӑпачӗпе анчах мар, чунра та илемлӗ пулмалла. Чунӗпе таса пулсассӑн, ырӑ шухӑш-кӑмӑлпа ҫӳресессӗн, ҫапла вӗт пурнӑҫа юратсассӑн, вӑл таврана та ҫак ҫын илем кӳрет. Чӑнах та. Ҫапла. Ҫапла. Мӗнпе эсӗ тата пурнӑҫра кӑсӑкланатӑн-ха? Спортпа туслӑ тесе каларӑн. Мӗнле спорт тӗсӗпе кӑсӑкланатӑн эсӗ? Эпӗ шывра ишес енӗпеле тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнса нумай парне ҫӗнсе илнӗ. Мӗн ачаран эппин? Мӗн ачаран, ҫиччӗмӗш класран. Тата мӗнле спорт тӗсӗпе? Волейбол выляма юрататӑп. Тата эпӗ баскетбол, волейбол, тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнса эпӗ нумай парне ҫӗнсе илнӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне те, Канаша финанспа экономика колледжӗнче вӗреннӗ чухне те. Активистка пулнӑ эсӗ, пӗтӗм енчен пултаруллӑ пулнӑ. Халӗ вара мӗнпе кӑсӑкланатӑн? Пушӑ вӑхӑтра мӗн тума кӑмӑллатӑн? Халӗ пушӑ вӑхӑтра бассейна ҫӳреме тӑрӑшатӑп. Май Сывлӑха ҫирӗплетме. Сывлӑха ҫирӗплетме бассейн. Юрлама вара ташлама ӑста Юрлама, ташлама ӑста. Эстрада юрӑҫисене илес пулсан, чӑваш эстрадине илес тӗк, камӑн пултарулӑхӗ сана ҫав тери кӑмӑла каять? Пур-и ун пек? Алексей Московский. Хӑвӑн вара юрлас кӑмӑлсем пур-и хӑҫан та пулин? Юрлас кӑмӑлсем пур. Ачаранах юрланӑ эсӗ. Ачаранах юрланӑ. Сцена ҫинче тесе каласа хӑвартӑн. Туссем, куракансем вӑрттӑнлӑха уҫрӗ Лидия. Мӗн ачаран сцена ҫинче терӗ, ҫавӑнпа та ҫак конкурсра хутшӑннӑ чухне пӗрре те хумханмарӑм терӗ сцена ҫинче хӑйне кӑтартнӑ чухне. Халӗ ӗнтӗ санӑн умра, Лидия, мӗнле тӗллевсем тӑраҫҫӗ? Ман умра пӗрремӗшӗ те Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренсе тухса алла диплом илсе малалла та ӗҫлесе хамӑн пурнӑҫа илем енӗпе ҫыхӑнтарса аталанас килет. Халӗ эсӗ шалти ӗҫсен министерствинче вӑй хуратӑп тесе каласа хӑвартӑн. Малашне те вара ҫакӑнта ӗҫлес кӑмӑлсем пур-и? Е вӗренсе пӗтериччен кӑна. Вӗренсе пӗтерсессӗн пач урӑх ҫулпа каятӑн. Пурнӑҫ кӑтартать пуль Пурнӑҫ кӑтартать. Чӑнах та, пурнӑҫ кӑтартать. Ҫакӑн пек илемлӗх, хитрелӗх конкурсӗнче хутшӑнма ӗмӗтленекен ҫамрӑк пикесене, илӗртӳллӗ чиперуксене мӗн сунатӑн эсӗ? Эпӗ вӗсене телей сунатӑп. Сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, яланах ҫын пек хитре, маттур, тарават пулччӑр. Мӗнле енсемпе палӑрмалла тесе шутлатӑн ҫакӑн пек чиперуксен конкурсра хутшӑнас тесен? Чӑваш пикин те вӑл ӗмӗртенпех сӑпайлӑ, маттур, ӗҫчен, вӑтанчӑк пулнӑ. Ҫак енсене упраса пурӑнмалла паянхи кунччен те. Ҫапла. Чӑнах та килӗшетӗп. Чӑваш хӗрӗ, чӑваш пики вӑл яланах сӑпайлӑхпа палӑрса тӑнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ ҫав тери илемлӗ хайлавсем ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ те. Салампи сӑнарӗ, Нарспи сӑнарӗ ҫапла вӗт-ха. Эпир вӗсене вуласа ӳснӗ мӗн пӗчӗкрен ҫавӑн пек пулма вӗреннӗ. Ҫак енсене хамӑр чунра упраса пурӑннӑ. Эсӗ вара мӗнле кӗнекесем вулама кӑмӑллатӑн, Лидия? Эпӗ юрату пирки вулама юрататӑп. Чӑвашла е вырӑсла? Чӑвашла та, вырӑсла та вулакаланӑ. Ачаранах вуласа ӳснӗ, ҫитӗннӗ. Пӗчӗк кӑна ыйтусем парас кӑмӑллӑ эпӗ сана, Лидия. Мӗнле чи хаклӑ парне эсӗ пурнӑҫра йышӑнса курнӑ? Камран? Чи паха вӑл саншӑн паянхи кунта? Атипе аннерен мана ҫавӑн пек ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Чи пысӑк парне вӑл пурнӑҫ. Чи пысӑк парне пурнӑҫ. Мӗнле музыка инструменчӗпе калама пӗлетӗн е вӗренес килет? Манӑн гитарӑпа калама вӗренес кӑмӑлсем пур. Кам саншӑн тӗслӗх вырӑнӗнче пурнӑҫра? Маншӑн тӗслӗх вырӑнӗнче яланах пӗрремӗш вырӑнта анне. Ача чухне вара кам пулма ӗмӗтленнӗ? Ача чухне эпӗ милиционер пулӑп тесе шутланӑ. Пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттеретӗн? Пушӑ вӑхӑта эпӗ бассейна ҫӳретӗп. Вулатӑн пулин те юрату пирки. Ҫапла. Юратнӑ тӗс пур-и? Юратнӑ тӗссем ҫук ҫавӑн пек. Сцена ҫине тухас умӗн эсӗ мӗн тӑватӑн яланах? Хӑвна мӗнле хатӗрлетӗн? Лӑплантаратӑн, тен, пӗр-пӗр пур-и сан вӑрттӑнлӑх ыттисемпе танлаштарас пулсан? Тӗкӗр ҫине пӑхса эпӗ маттур, эпӗ пултаруллӑ. Ҫапла, эпӗ пултаруллӑ, ман веҫ пулать, веҫ йӗркеллӗ пулать. Ман шутпа кирек кам та ҫапла хӑйне хатӗрлет те. Пурте ҫавӑн пек лӑплантараҫ пуль тесе Ҫапла, чунпа канма май паракан юратнӑ вырӑн пур-и вӑл сан? Чунпа канма юратнӑ вырӑн вӑл кил. Атте-анне килӗ. Тӗп хулара вара Шупашкарта юратнӑ вырӑн. Тӗп хулара Шупашкарта кунта заливанти тухма тӑрӑшатӑп каҫсерен. Чуна лӑплантарать. Мӗнле ӗмӗте эсӗ халӗ те пурнӑҫа кӗртеймерӗн-ха? Манӑн ӗмӗтсем веҫ пурнӑҫланса пынӑ. Мӗн ӗмӗтленни япаласем веҫ пурнӑҫланнӑ. Пӗчӗккӗн пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫапла. Эппин, пулни-иртнине каялла тавӑрас тӑк мӗн улӑштарнӑ пулӑттӑн? Пур-и сан, сан шутупа йӑнӑш утӑмсем, тен? Ҫук пуль тесе шутлатӑп. Каялла таврӑннӑ пулсан ҫакна улӑштарнӑ пулӑттӑм-ха. Тен, урӑхларах ҫулпа кайнӑ пулӑттӑм. Ҫук? Ҫук. Ҫук. Пӗтӗмӗшле мӗнле пур ҫапла йышӑнатӑн. Ҫапла. Ку вӑл тӗрӗс, ман шутпа. Камран эсӗ пурнӑҫра ҫав тери нумай япалана вӗренсе пынӑ? Аннерен ҫавӑн пек чӑтӑмлӑ пулма, маттур, сӑпайлӑ, сӑпайлӑ, ӗҫчен, ӑшӑ кӑмӑллӑ та ырӑ чунлӑ. Ҫапла. Ҫапла. Санӑн чи пысӑк ҫитменлӗх пур-и сан шутупа? Ҫук пуль тесе шутлатӑп. Ҫитменлӗхсем ҫук. Ман шутпа эпӗ те ҫаплах шутлатӑп, сан ҫитменлӗхсем ҫук. Чунупа та илемлӗ, сӑн-питпе те ҫав тери илемлӗ хӳхӗм кӗлеткеллӗ пике эсӗ. Чӑнах та ҫак ята ҫӗнсе илме эсӗ тивӗҫ пулнӑ, чӑнах та. Лидия, самантпа усӑ курса пирӗн куракансене, сана хавхалантаракансене, сана ҫак конкурсра пулӑшса пынисене мӗн суннӑ пулӑттӑн эсӗ тархасшӑн? Эпӗ вӗсене сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату, малалла та ҫавӑн пек маттур пулччӑр. Яланах телейлӗ пулччӑр, ҫапла ведь? Эпӗ те сана телей сунатӑп, Лидия. Маттур пул, малашне те ҫапла илемлӗ, санӑн ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрсех пыччӑр, малашлӑх ҫутӑ та пысӑк-ха санӑн татах та. Ҫакӑн пек конкурссенче ӳсӗм хыҫҫӑн ӳсӗм тумалла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ, малалла та ҫавӑн пек пултӑрччӗ. Пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн тав тӑватпӑр. Хисеплӗ куракансем, пирӗн патра хӑнара паян ҫав тери илӗртӳллӗ пике, чи илемлӗ Чӑваш Ен пики. Раҫҫей чӑваш пики 2018 ята ҫӗнсе илнӗ Лидия Пуганова пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашиччен, туссем, салам вуласа парам-ха, паллаштарам-ха пирӗн пата килсе ҫитнӗ салам. Ырӑ ир, Ольга. Эпӗ паянхи кун хамӑн йӑмӑка, Шупашкар хулинче пурӑнакан Иванова Елена Валериевнӑна ҫуралнӑ кунпа саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатӑп. Аслӑ аппӑшӗ Люда саламлать тесе пӗлтернӗ. Елена Валерьевна, сире ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫра ҫутӑ, телей, таса юрату, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Чи кирли сывлӑхлӑ пулӑр. Сывлӑх пулсан пӗтӗмпех пулать ҫак пурнӑҫра. Паян эпир илем пирки, ҫын илемӗ пирки калаҫрӑмӑр сирӗнпе. Тепӗр хутченех палӑртса хӑварас килет, сӑн-сӑпатпа кӑна мар, кӗлеткепе кӑна мар, чунпа илемлӗ пуласчӗ, туссем. Ҫакӑ вӑл чи пахи, чи хакли. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ сирӗнпе пӗрле тӳре эфирта эпӗ, Ольга Элиме пултӑм. Пурне те сывлӑх сунатӑп та сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Yeah, ho, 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 ho. Ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн утти, сасси кайӑк юрлани. Итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать. Юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах, вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Тепӗр хутчен хыҫалтисемпе пӗрле.